sampai saat gantinya oli. Nah, kenapa? Karena saat blowback gas sisa kompresi yang menyelinap di bagian ring piston akan masuk ke ruang mesin, sehingga campuran udara dan bahan bakar terbuang dengan semestinya. Tapi kalau misalnya ini sumbat, dia nggak terbuang sedikit. Jadi gas campuran udara dan bahan bakar di ruang blok mesin di bawah itu yang ada olinya di karter, itu kan semisal kalau misalkan kita taruh bensin ke dalam oli, jadinya olinya hilang kekentalannya. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk menyalurkan sisa blowback gas ke ruang bakar balik agar dibakar. Yang ketiga, untuk menjaga ventilasi mesin ataupun tekanan yang ada di dalam mesin terbuang dengan lancar. Supaya apa? Supaya tidak terjadinya tekanan yang mengakibatkan bocor seal. Dia menembak seal. Karena apa? Dia mesin bertekanan, dia mencari celah-celah yang emang yang mampu untuk dia telusuri, celahnya dia rongga gitu. Makanya nanti mobil-mobil kita bocor seal gitu, belum semestinya bocor seal udah bocor. Nah gitu sih. Makanya kalau orang buang oli itu, saat kuras oli, ada olinya yang tumpah itu agak warna oranye dan cair kayak air, ada tuh, ada yang masih kekentalan. Inilah penyebabnya. Kecil tapi sangat banyak manfaatnya. Apa namanya? Katup PCV. PCV itu positif crankshaft valve. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat.